Umwe wa mashabiki ba Weru Andrew Muriithi na riitwa rijikene mono ta Radio Call atio, Radio Call uria ukarikanwa ni babaingi kuumania na turugono twawe tututhongi anogokete nyuma ya kwajua na aria nja ya Weru TV na Weru FM igutuma ntumiri ya kuboreria nja iji kagitene gaka gakomu. Weru TV ni ethikairwa kuuma ruguru mwanka Gaiti mbutine ya Miru, na ikathikirwa kuuma runkuru mwanka Rwarera. Uju ni Andrew Muriithi o Ntondewa, uria urijikene mono ja Radio Call. Ni uria nandi urigitie kunogoka. Indi amwe na bubu, riitwa riawe na mathithio jawe ki babaingi bakethwa bakijirikana gitumi. Especially nkiaragia ndi mwarimu, nontu nantetheretie mono kwona aana ba ntura ii yetu ibathomete na ibetite cukuru, na bakathoma na bakarikia kuthiria. Nowe urari inya chairman wa biashara mugene, na aratukaragia bwega na agatwira twaigua twina any issues twamwira. Kwou itukwigua tutaukiri mono twi akari ba mugene. Kwou kwonania Radio Call arari muntu wa heshima mono na muntu wina yuma, muntu ugukenia antu aria kunthe antu barakara nthi, kubakenia na kugwatanira na ntura. Murungu akutharima ugurana, omba kwithirwa Murungu eterete ugurana no akutharima. So, nandi atwira tutige ukacanira Murungu. Kiri antu ba nja na acore bakui, arari gitugo gikinene mono kia kugwatithania. Tutaukiri furaha yetu, ira itherwa i furaha yetu, nja na gi community. Na kwa antu moyo, gwikira antu moyo ngugine, na kuba raini ya uria bakaita biashara na ngugine ciao, na kubekira moyo uturone. Nontu Radio Call inya cibitari arambira, ambira, "Batu tutiria mithere, ndaktari baturugirite, angwikire kanyamu, utumane batu turie nyama twomba gukithia bitu aria narua." Tugatumanaga uku tukaria Radio Call, tugatumana tutunda tukaria Radio Call sure. Na kiri baria baratigaira mono kiewa kiawe gia kuthekania mariuga uju. He has left a mark in the entertainment industry, na aria mbithairwa inya ni ndi umwe wa aria chiitha kana MCs. Na we really miss him, and may your legacy live on through your children, through your family, na through batu baria wi impactite Radio Call, gita riria withiritwe uri nthiguru iji. Waumire one time ya kuuma aja mwanka wita Tanzania, eta akithekagia antu mbasine, wita na ucoka intheko tupu, bamwe beja baurite mimero. Na Radio Call, kintu kimwe kiria arambirite igita riu twomba kwithirwa twitonya ofisine. Radio Call nambirite ingwathanie mantu jonthe ja entertainment, mantu jonthe ja kwithira ja ntheko ja imwe, twikire industry iu yo inya, na kenda tukomba kwithira twina cha antu bangi babaingi. Twitumira opportunity ya Radio Call, kenda tumba kwithira tukimiza baria bangi bena talent mwanya, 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 bomba kwithira bakitegairwa bwega i thirikari, bomba kwithira bagika mawazo jao bonthe amwe. Muthuri Muriuki, Weru TV.